السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer rapel, parski rapel li profit bann dimoun ki ena iman. Alor, nou ariv dan vakans skoler. Pou probableman enn mwa, nou bann zanfan, frer an Islam e ser an Islam, pou avek nou dan lakaz. Alor, apre sa assessment de deziem term, li inportan, frer an Islam, pou nou rapel noumem ki antan ki paran, antan ki responsab nou bann zanfan, nou osi nou ena enn assessment vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa assessment, nou trouv li dan Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Sap zot mem e answit sap zot fami dife lanfer. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan enn hadith ki otantik, كلكم راع, nou tou enn berze, وكلكم مسؤول عن رعيته. E tou berze pou et kestione de so troupo. Bazan lor sa de sours ki nou finn gagne, otantik, Koran e hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou konpran, frer an Islam, nou ariv a la konklizion ki enn paran, li osi, li bizin fer enn assessment. Parey kouma dan lekol, finn fer assessment ou zanfan pou evalie kot li sitie li, vizavi sa kalandriye skoler, vizavi so nivo, ou osi antan ki paran, ou ena enn assessment ki ou bizin fer avek ou zanfan vizavi so lobeisans. Assessment lekol vizavi so nivo intelektiel e akademik, me nou antan ki paran, nou fer enn assessment pou nou evalie nivo nou zanfan vizavi sa din. Alor, ena kat milie ki nou pou fer enn konsta an premie, pou nou kapav evalie le risk e pou nou kapav rann noumem kont ki kantite lefe sa kat lanvironnman finn fer lor nou zanfan pozitivman e negativman. Answit, dan deziem khoutba, inshallah, nou get bann rekomandasion ki kapav itil pou nou kapav pran bann desizion. Premie anvironnman, frer an Islam, ki konsern nou direkteman, se nou lakaz. Lakaz enn mizilman. Alor, dan lakaz, frer an Islam, nou finn reper trwa danze potansiel. Trwa danze dan lakaz. Vedir trwa kiksoz a risk ki kapav konpromet Lislam de ou zanfan. Nimero 1, se sa zournal ki ou aste o kotidien oubien ebdomader, ki inportan dan enn sans, parski se enn sours d'informasion ki nou kapav konpran lavi, ki nou kapav et averti. Me le problem, frer an Islam e ser an Islam, ki Li parey kouma enn zarm transant, enn kouto, ki enn madam li servi dan so lakaz, me li kapav vinn enn sours de so maler, sa kouto, si li mal itiliz li, si li les li dan plas ki li aksesib a tou nivo zanfan. Zanfan la kapav bles li, zanfan la kapav mem arive mor atraver sa kouto. Alor sa zournal ki ou met dan ou lakaz, ou aste li pou konn informasion, pou kapav averti ou mem, me anmemtan avek sa, ena so kote pa bon osi ladan. So doz de lindesans, so doz imoralite, e so bann informasion ki fos, e so bann tantasion ki anti-islamik, ena dan zournal la. Alor, souvan defwa, frer an islam, le paran, le per e lamer finn fini lir sa zournal. Boukou bann zournal ki ena enn doz de lindesans exazere. Alor sa zournal, ou'nn kit li lor latab, ou'nn vinn masjid. Ou'nn kit li dan ou salon, ou'nn vinn masjid. Mama inn al kozri. Alor sa zournal, li gagn gete a tou nivo daz. Sa ti pti tifi 6 an la, li pran sa, li ouver. Sa zenn garson 10 an, li ouver li. Sa zenn fi 13 an, li ouver li. Sakenn pou kapav inflianse pozitivman, me osi negativman avek sa zournal. Alor, sa se enn de bann sours ki nou kapav, setadir, trouv nou zanfan vilnerab. Vedir fer enn lefe lor nou zanfan, se sa zournal, e inklir dan sa kategori bann magazinn ki nou amenn lakaz. Bann magazinn, bann zournal, tou bann tiraz ki nou amenn nou lakaz, alor li ena so kote pozitif e negatif. Nou pa ankor donn rekomandasion ki nou bizin fer. Deziem sours ki kapav afekte nou zanfan, pozitivman e negativman, se lodioviziel, vedir ki li swa televizion e ki li swa internet, ki enn mal neseser parfwa. Vedir internet, televizion, radio. Me le problem, alor parfwa arive nou tande ki, dizon, internet, nou met sertenn bann sekirite, vedir nou met sertenn bann software ki kapav protez nou zanfan kont bann sit imoral. Me enn lexanp ki inportan pou konpran. Ti ena enn sit ki nou tou kone, sit BBC. Abe, se enn sit ki ena boukou informasion ki, normalman, profitab, benefik pou nou e nou zanfan, sirtou si nou zanfan lekol. Si nou anvi fer li gagn ledikasion update, alor se enn sit ideal, an zeneral. Me lor sa mem sit, alor nou trouv, setadir limit software pou kapav protez nou zanfan kont danze de linternet. Alor, lor sa sit la finn fer enn reklam, nou dir li, enn reklam konsernan enlargement de lekor, vedir enn misie. Konpran ki nou pe dir. Alor, sa reklam, inn mete lor sit BBC. Me kan ou klik li, si dan, setadir ki ou pa la, oubien ou zanfan la, par kiriozite, parski inn met sa pou gete, par klik sa, ou rant lor enn lot paz ki montre ou lekor sa misie an antie, vedir an teni d'Adan. Kouma ou kapav war sa? Alor sa, se enn risk potansiel ki nou pe konfront noumem toulezour. Parey kouma sa televizion, nou pa kapav vinn dan lextrem ki, malerezman, nou pa kapav vinn dan lextrem ki finalman nou zis, setadir, non, pena televizion, pena radio, pena internet, pena nanye, pena nanye, me finalman, li difisil. Alor, finalman, parfwa arive ou zanfan pe get desin anime, oubien get enn program zanfan. Me li bon ki ou obzerve osi, frer an islam, ki dan parfwa lantrak oubien ant de program ki'nn fer pou zanfan, ou trouv pe donn reklam program adilt aswar. Oubien, sa ki osi, setadir komin dan nou televizion lokal, se ki toutswit, koumsi, kouma dir, selwi ki pe fer sa bann program la, zot swa ki pena okenn, setadir exper, sikolog, ki kapav, setadir pe ansam avek zot, pe akonpagn zot pou met enn program ki toutswit apre enn program zanfan 10 an, gagn enn fim adilt, mark PG. Alor, ou zanfan, ou pe kwi manze, oubien ou'nn al masjid, ou'nn les li avek enn desin anime pou so laz. Me toutswit apre sa ki arive, gagn enn fim mexikin, mark PG, ladan ena zis, setadir konportman bann adilt. Lager, traizon, sannla inn tronp sannla la. Alor sa zanfan la, li, dan lespas segonn, li kapav et afekte par sa zouti ki dan ou lakaz. Alor sa se deziem risk potansiel, deziem eleman ki potansielman li kapav pozitif e li kapav osi negatif. Trwaziem problem lakaz, ki pli inportan, se leparan, papa lamem e mama lamem. Lasours deviasion enn zanfan, zournal, odioviziel, me sirtou konsernan lakaz, se sa mama la limem e sa papa la limem. Parski samem premie lekol, kouma enn zanfan, li vinn swa perver, kouma enn zanfan, li kapav gagn tout sort kalite problem mantal, sikolozik, li devlop sertenn bann move kalite dan li, nou pe vwar ayer, nou pe get par isi, par laba, me problem la kapav lasours lamem, papa lamem. So fason li koze, so fason li konporte lakaz, mama la osi parey, sa gran ser e gran frer, gran frer ki lakaz. Alor, dialog ki deroule dan lakaz, li enn lekol direk pou sa bann zanfan ki peti pe grandi. Alor, kouma ou konport ou? A tit dexanp, enn mama, enn papa pe viv dan lakaz, ena de lasam. Alor, ena drwa enn mama, enn papa pou viv ansam, dan le vre sans ki nou pe konpran. Me akote de sa lasam, ena lasam so zanfan. Alor, papa la, mama la bizin kone ki li bizin viv dan sa realite ki ena zanfan dan lakaz, li bizin ena enn reteni, li bizin ena enn konportman, li bizin ena sertenn bann prinsip ki malgre so lakaz halal pou li, so madam halal, me li bizin ena enn fason de konporte, de konport limem pandan, setadir so drwa ki li pe obzerve, ki Allah finn donn li, swa dan bann ler ki vreman, setadir prive, intim, oubien dan bann ler ki pena okenn ler ki anpese ant enn misie, enn madam, se ki zot sakenn respekte drwa, donn drwa zot kamarad. Me fodre pa ki nou perdi nosion ki dan nou lakaz ena zanfan. Parey koumsa mem, sa gran ser pe al begne. Alor, fason li konport li, fason so bann linz ki prive, ki mem pa sipoze vinn dan sou, setadir regar so papa. Parey sa frer ki gran, ki vinn adilt, kan li pe marse avek so bann souvetman, li pa sipoze expoz sa vizavi so mama, devan so mama, devan so bann ser. Alor sa se sitan li finn vinn enn labitid, li finn vinn normal. Me non, se samem direkteman lemal ki pe reperkit lor nou sosiete, lekol ki sa zanfan ki li pe gagn bann kiksoz pozitif e negatif, se sa lakaz la mem. Donk, trwa risk potansiel ki ena dan nou lakaz. Answit, frer an Islam, deziem lanvironnman, deziem plas ki enn zanfan li fer so ledikasion, ki li gagn kote pozitif e negatif, bizarman, masjid, bizarman, masjid. Alor, enn lexanp lor la. Enn misie, enn frer, musalli, sink fwa masjid, sink fwa namaz. Alor, li tann imam pe dir, be, a laz de 7 an, bizin amenn so zanfan masjid. E si li ariv 11 an, bizin servi sertenn bann mwayin pli dir pou fer so zanfan fer namaz. Alor, laz 7 an, li amenn so zanfan. Kan li amenn so zanfan masjid, bien bon, alhamdulillah. Me kan li retourne apre kelke moman, kelke zour apre, li trouv so zanfan 7 an devan laglas. Ki li pe fer? Li ris so kol lao, li pran so lame, met delo, li pe fer so seve vinn pik-pik. Alor la, setadir apre li met so linz enn kalite, kouma bann zenn fer zordi. Alor, papa la inn kestionn sa zanfan, be kote to aprann sa? Pena dan lakaz sa. Masjid, bann garson la inn montre mwa. Donk, ironikman, vedir ki masjid, enn de bann plas ki sagrinan, ki kapav dan, setadir linsousians, enn dimoun, li kapav arive pieze mem dan masjid, parski shaytan li partou li. Shaytan li partou. Me prinsipalman dan masjid, lasours de tou nou bann problem, avek anbara, nou kapav dir li, se imam la limem. Imam la kapav vinn enn problem pou zanfan, pou adilt la, me osi pou zanfan, fason li koze, fason li konport li, parski li enn sours dinspirasion pou tou dimoun, enn imam, li enn model. Alor, dimoun get li fer parey, sirtou zanfan, on dir li imam sa. Respe, fer salam, tia tia imam sa. Alor, zanfan la, li pran li kom enn model, sa imam. Alor, parfwa arive, imam, antan ki imin, li ena so defo, li ena so bann febles, me sa pa anpes nou pou kapav rekonet ki sa bann problem la, malgre ki li enn kiksoz normal, li natirel ki tou dimoun ena defo, mem imam ena defo, me parfwa, mankman dan sa imam, erer dan sa imam, li vinn enn sours problem pou lezot. Li koz grosie, li koz indesan, li koz vilger, li ena enn konportman parfwa anti-islamik, li vini, li kapav pase pa fer salam, zanfan la pe obzerv li. Alor, kot li inspir li? De sa, de so imam. Alor, vwala, setadir, ironikman ankor, nou trouve ki enn de bann plas kot nou kapav, setadir, pe rod ayer, me devan noumem, problem la li kapav, mem ziska dan masjid. Ankor enn fwa, shaytan li partou. Trwaziem plas, frer an islam, ki kapav, setadir enn zanfan, li gagn le bon e le pa bon, le bon e le move, se andeor so lakaz, so lanvironnman. Alor, ounn fer li lir Koran, ounn fer li lir Koran lematin, ounn konsey li, ounn koz din ar li, ounn fer tou, me selman kan li sorti, alor, depi li sort so lakaz, si li pe al lekol islamik oubien li pe al lekol gouvernman, pena okenn diferans. Dimoman ki li sort andeor, ou pa pou kapav ferm so lizie pou anpes li get bann billboard ki indesan, ki frol lerotism. Enn billboard ki pa selman indesan, li kapav frol lerotism. Vedir, dan sa bann billboard, bann expresion ki zanfan la, li res enn zanfan, li res enn imin, li. Li enn garson, li enn tifi. Alor, so lekor pe kontign devlope, so bann ormonn pe kontign perfeksione, alor li koumans gagn bann lexperyans ki bann adilt gagne. Alor, sa zanfan la, li sort dan so lakaz, alor, li pe et bonbarde par bann zimaz, bann poster, bann dialog, bann konportman lor semin de bann dimoun ki definitivman fer enn lefe lor li e probableman negativman plis ki pozitivman dan so lanvironnman ki li pe sirkile. Katriem, frer an islam, katriem plas ki enn zanfan li vilnerab, li gagn bann kiksoz pozitif e osi negatif, se dan so lekol. Alor, a tit dexanp, enn kestion ki finn et poze a enn sikolog, kouma nou kapav bar enn zanfan ki li, dizon ou zanfan sa, ou'nn pran tou prekosion, inn al lekol, alor ou ena tou prekosion ou'nn fini pran pou anpes li koronpi, pou anpes li gate. Me selman, kouma ou kapav bar sa zanfan ki pe asiz kot enn lot zanfan? Me sa lot zanfan la, so paran li, pena okenn reper mem, li mem li pena reper. So zanfan ki reper pou ena? Li pena okenn distinksion ant adilt dan so lakaz avek zanfan. Pena okenn diferans dan program zanfan, program adilt. Pena okenn diferans dan fason koz ek enn zanfan, fason koz ek enn adilt, fason konporte vizavi enn zanfan, vizavi enn adilt, pena okenn reper. Sa zanfan la inn asiz kot ou zanfan. Kouma ou kapav protez sa zanfan dan sa ler, frer an islam e ser an islam, ki li pa transmet lexperyans ki li, li pe gagne dan so lakaz e dan so lanvironnman prop a li, li ki pena reper? Inn asiz kot ou zanfan li. Yer mo'nn get tel fim, yer mo'nn fer tel lexperyans, yer ti ena tel fami ti vinn kot mwa, tel kouzin ti vinn kot mwa, tel kouzinn, tel vwazin, tel vwazinn, nou finn fer tel lexperyans. Li pe share sa avek enn zanfan ki de natir li kirye. Zanfan la li kirye, li anvi kone, parski se so laz, Allah inn kre li koumsa pou li aprann. E kiryozite natirel dan tou zanfan. Alor li pe share enn move linformasion. Alor kot ou kapav bar sa ou? Kot ou sitie ou vizavi sa? Sa se so peers, vedir dan lekol. Me osi so profeser. So profeser, li parey kouma sa imam. Alor, pe inport lekol islamik oubien lekol gouvernman, dimoman ki enn profeser, li laba, alor, li pa reprezant lislam, sa profeser. Li res enn imin, parey kouma sa imam. Alor, konportman sa profeser dan laklas, so dialog ki li koze, so fason azir dan laklas, alor sa, li vinn enn de bann fason ki kapav sa zanfan la, malerezman, li pran sa profeser kom model. Li swiv so guidelines, li swiv so bann konsey, li kontan kiksoz ki so profeser kontan, e li, setadir, li aplik konportman, li pran, kouma dir, enn fotokopi de sa karakter sa profeser la, li met lor limem. Vwala, an bref, kat milie ki ariv ki nou zanfan li vilnerab. Me nou terminn sa premie khoutba la, frer an islam, eski nou kapav, kan nou trouv sa bann plas kot nou zanfan li viktim, sa bann plas kot nou zanfan li aprann, kot nou pena kontrol? Dan nou lakaz, petet, nou kapav ena sertenn kontrol. Sertenn kontrol. Parski enn lexanp merit ki nou dir li osi parey, mo kapav kontrol mo lakaz direkteman, mo madam, mo zanfan. Me eski mo kapav kontrol konportman mo frer ki vinn rann mwa vizit? Eski mo kapav kontrol konportman mo ser ki vinn rann mwa vizit? Eski mo kapav kontrol lakaz mo frer ek mo ser kan mo pe al rann li vizit, ki enn devwar islamik? Difisil. Difisil pou mo kapav kontrol sa. E dayer, ena bann anekdot ki montre nou ki dan enn klindey, enn zanfan, pandan 2 an, 3 an travay, disparet an enn klindey. Par vizit, par aplik sa prinsip ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, rann vizit nou frer. Par rann vizit enn frer, pou kelke minit, mama, papa inn kit sa zanfan kot sa frer, kot sa ser, e finalman, dan travay de 3 an, ki'nn konstrir personalite sa ti zanfan, ki li pa per lobskirite, ki li pa per lobskirite e ki zame li refiz pou donn enn kiksoz. Dan badinaz, dan sa lakaz, zanfan la nepli kapav res dan nwar, parski inn fer li per bolom. E sa lot zanfan ki ti dan sa lakaz, ti ena enn mani, li kontan rase, li pa kontan partaze. Sa zanfan la, dan lespas 1 er-d-tan, inn aprann de move mani ki'nn res ar li pou toultan. Alor, vwala, setadir, kat lanvironnman ki nou ariv a enn kestion ki inportan. Eski nou kapav sov nou zanfan? Eski nou kapav fer kiksoz pou ki nou kapav protez nou zanfan kan li andeor nou kontrol, kan li dan bis lekol, kan li lor lagar, kan li dan so klas, kan pandan larekreasion, li avek so kamarad, oubien kan li dan masjid, kan imam pe fer enn kozri? Kouma mo kapav bar sa zanfan ki li gagn, li pran zis lebon e li kit bann move? Sa se enn kestion ki petet sertenn bann rekomandasion kapav ed nou, frer an islam, pou kapav, inshallah, nou zanfan kapav gagn lasans pou grandi dan enn meyer sitiasion, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Avan ki nou rapel noumem sertenn bann konsey, nou pa bliye osi ki ena bann meyer personn, meyer paran ki finn exis. Nouh alayhi salam. Meyer zanfan ki finn exis, Ibrahim alayhi salam. Meyer neve ki'nn exis, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me ki'nn ariv garson Nouh alayhi salam? Li mor kom enn kafir. Ki'nn ariv Ibrahim alayhi salam, so papa? Li'nn mor kom enn kafir. Ki'nn ariv tiatia Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Li'nn mor kom enn kafir. Eski Nouh alayhi salam finn fer so devwar kouma bizin? Biensir. So madam, وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Madam Nouh alayhi salam avek Lut. Alor, lakaz profetik, me selman zot mor kom kafir. Eski Lut alayhi salam finn amenn so rol antan ki epou? Biensir. Eski Nouh alayhi salam finn amenn so rol antan ki papa? Biensir. Eski Ibrahim alayhi salam, antan ki enn zanfan ki'nn gagn lagidans, eski li'nn amenn so rol antan ki enn zanfan vizavi so papa? Biensir. Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amenn so rol antan ki enn neve vizavi so tchatcha? Biensir. Ki konklizion, frer an Islam? Ilteryerman, nou pou konprann zafer. Se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou, inn donn nou responsabilite, pa kapav gid leker, pa'nn donn nou sa responsabilite. Zame Allah finn donn nou sa responsabilite, sa lour fardo pou gid leker nou madam, nou zanfan. Parski li pa kapav, li pa dan nou posibilite sa. Nou tro feb pou kapav gid leker nou madam, nou zanfan. Sa se Allah subhanahu wa ta'ala so travay. Kouma Allah pe dir, "Innaka la tahdi man ahbabt, walakinna Allah yahdi man yasha." Se pa twa ki gid sa ki to anvi, me se Allah subhanahu wa ta'ala ki gid li sa ki li anvi. Donk, Nouh alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot inn fer le maximum dan le sans imin. Antan ki imin, antan ki enn papa, inn fer so maximum. Ibrahim alayhi salam, antan ki enn zanfan, inn fer so maximum. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, antan ki enn neve, inn fer so maximum, ya am. O tchatcha, dernie ler, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn al rann vizit so tchatcha ki dan sakarat. Li ankor ena konsians, ya am. O tchatcha, qul la ilaha illallah. Dir la ilaha illallah. Kalimatun uhajju laka biha indallah. Enn parol ki mo pou pled pou twa opre d'Allah. Aba, inn refiz pou dir la ilaha illallah. Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn desarz so responsabilite? Biensir. Vedir ki paran, mama e papa, nou bizin arive aksepte sa realite ki nou zefor, Allah pe atann pou nou se maximum zefor. Me ilteryerman, se Allah so swa. Nou, nou fer nou maximum zefor, frer. Nou fer nou maximum zefor dapre nou kapasite antan ki papa, antan ki mama, antan ki gran frer, antan ki imam, pe inport dan ki dimansion nou ete dan lasosiete, nou fer maximum zefor. Me gidans, se dan le domenn d'Allah subhanahu wa ta'ala, se pa nou ki kapav desid kisannla pou gagn gidans. Se enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn merit, se enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, me sa pa anpes nou, nou fer nou zefor. Alor, parmi bann rekomandasion, frer an Islam, sirtou toulezour ki ou pe tande, toulezour, si ou pran zournal, si ou get informasion, o nivo nasional, o nivo internasional, ou pou trouve ki nou kapav dir finalman pe koumans sort an deor kontrol. Me Allah subhanahu wa ta'ala, alor, finn donn nou premie kiksoz ki nou bizin fer antan ki mizilman, se ad-dua. Ad-dua. Zakariya, dan soura Maryam, ki li finn dir? "Wa hab li min ladunka waliya." Kan li demann enn zanfan, li pa'nn demann selman enn zanfan. Ki li demande? "Wa hab li min ladunka waliya, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, waj'alhu rabbi radiya." Alor, dua vedir ki li fer lefe lor lavi nou bann zanfan. Nou pa selman dir, "Oh Allah, fer mo zanfan vinn enn medsin," ki inportan. "Fer mo zanfan vinn enn profesionel," inportan. "Fer mo zanfan gagn lasante," inportan. "Fer mo zanfan gagn loner," inportan. Me inklir ladan, azout ladan, "Fer mo zanfan vinn enn bon zanfan ki pou donn mwa avek Islam izzet dan mo lavi apre mo lamor." Nou bizin azout sa ladan. Parski sa se dua bann anbiya. Ibrahim alayhi salam, ki finn demande? Allah subhanahu wa ta'ala inn mansionn sa dan Koran pou nou gagn rapel. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wajnubni wa baniya an na'budal asnam." Ibrahim alayhi salam pe dir, "Oh Allah, protez mwa," profet Ibrahim alayhi salam. Alor, san fer linteresan, parski li konsian ki sa leker se propriete Allah subhanahu wa ta'ala. "Wajnubni wa baniya an na'budal asnam." Sap mwa, protez mwa e mo bann zanfan. Ki zanfan? De profet, Ibrahim, Ishaq avek Ismail. "Wa baniya an na'budal asnam," ki nou pa tom dan lidolatri. Alor, vwala, frer an Islam, kouma premie kiksoz ki nou bizin antan ki paran, enn devwar lor nou, se ki nou fer dua. E Allah subhanahu wa ta'ala, li reponn lapel, si nou sinser avek Allah. Nou fer nou maximum zefor, nou fer dua, dua li sanz kiksoz ki pou nou li inposib. Allah subhanahu wa ta'ala, li tourn leker dimoun. Atraver sa dua, Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav sanz leker nou zanfan. Li kapav sanz konportman nou zanfan. Konbien move dimoun inn vinn bon dimoun? Konbien kriminel inn vinn enn dimoun pie? Alor, boukou kiksoz arive. Omar bin Khattab, radiyallahu anhu, kouma li finn vinn deziem kalif, deziem meyer insan dan ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Eski pa atraver dua Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Donk, dua, se premie rekomandasion ki inportan, frer an Islam, pou nou kapav sorti andeor sa problem. Me osi, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pou etidie Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, nou pran enn sel lexanp. Allah pe dir, "ولا تقربوا الزنا." Allah pa dir pa fer zina. Me sous-entendu, pa fer zina. Me Allah ki dir, "ولا تقربوا الزنا", pa apros avek zina. Ki vedir, antan ki paran, nou bizin fer nou mie pou ki nou trouv enn danze devan nou zanfan, nou bizin fer nou mie ki nou zanfan pa apros ar li. Sa dan tou laspe ki nou finn koze, ki nou, nou bizin asize vwar, asize obzerve, be ki bann fason ki mo zanfan li kapav tom dan bann piez. Mwa, mo la pou bar li. Parey kan nou get zanimo, al gete kouma zanimo li fer. Al gete kan sa bann ti poul ena enn sat la, get mama poul la ki fer. Obzerv dan lanatir, frer an Islam, pou nou gagn tarbiyat. Kouma enn mama poul, li protez so zanfan, li les li al zwe kot sat la? Non. Li pa les li al zwe kot sat la. Li enn konportman ki nou bizin tir leson, parski Allah finn dir dan Allah so kreasion ena bann sign pou bann dimoun ki ena yakin. Alor sa se deziem rekomandasion, me osi ena enn erer ki nou bizin pa fer, frer an Islam, se ki sa lepok la inn fini sanze. Oparavan li ti marse, lepok nou bann papa, nou bann granparan, ki kan papa lakaz, enn zanfan, li pa gagn drwa poz kestion li. Li bizin zis ekoute e obeir. Mo'nn dir twa pa fer sa, paran, papa, zanfan la pa pou gagn drwa dir papa ki fer. Li pou gagn kout dibwa lor so figir sinon. Sa sete lansienn lekol. Ki tifi la inn vini, mo'nn dir twa met to horni la. Prezans enn dimoun, li pa kone kisannla mahram, kisannla pa mahram. Ki fer met horni sa ler la? Li bizin met so horni. Li bizin met so shoes dan sa ler. Mo'nn dir twa al dormi sa ler. Alor, nou ti ena enn lekol ki ansienn, ki ti vreman efektiv dan so lepok, se ki sa lepok la inn fini ale sa, frer. Zordi, ena hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki pratikab, ki raporte par Hudhayfa ibn al-Yaman, nou terminn lor la, inshallah, ki li dir, "كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير." Ki bann dimoun ti pe demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan lebien. "وكنت أسأله عن الشر." E mwa, mo ti pe demann li konsernan bann kiksoz ki move, bann danze, bann pese. Ki fer? "مخافة أن يدركني." Mo ti per atansion sa bann pese vinn tous mwa. Ki nou dedwir par sa, frer an Islam, se ki sa lepok ki nou pe viv, dialog ant lanfan e so paran, li obligatwar. Mo bizin kapav met mo zanfan asiz la, mo explik li kri, me selman dan lalimit ki permisib an Islam. Mo explik li explisitman, mo garson, mo madam explik mo tifi klerman danze, kifer inn dir twa fer sa, kifer inn dir twa pa koste avek sa fami ki rant dan lakaz. To ti tipti, to ti pe may so likou. Zordi, pa koste ar li. Mo pa dir mo zanfan, to kone, pa koste ar li, mo pa le, mo pa kontan. Non, asize koz ar li. Explik li. To kone sa zanfan la, li ena enn problem. Ou explik li, dialog inportan, parski inn ariv enn ler, frer an Islam, kan ou finn trouve sa kat moman la, sa kat lanvironnman, konbien plas ladan ou la avek ou zanfan? Al gete, dan sa kat lanvironnman, enn sel plas dan ou lakaz. Sa osi dan ou lakaz, dan enn sel sitiasion. Me ena de sitiasion ki ou pa la. Dan masjid, ou pa dan, ou zanfan pa dan ou kontrol. Dan deor, lor bis stop, ou zanfan pa dan ou kontrol. Dan lekol, li pa dan ou kontrol. Alor, ou ena enn kiksoz ki ou bizin fer, ou bizin koz ar li, montre li laverite, explik li danze, ki demin, mem si li tom ladan, li konsian ki sa enn danze. Parski ena boukou nou bann frer, nou bann ser ki zenn, pe plonze dan tout sort kalite problem par naivte, li pa konn danze ki ena ladan. Li ena anvi goute par lexperyans. Li ena anvi gagn sa kiksoz ki bann lezot pe dir li ena bon ladan. Alor, par naivte, li rant dan piez. Me kan ou donn li sa zarm, li konsian, li ena konsians. Li konpran danze la, alor le risk ki ou zanfan pou gate, inshallah, li bien mwins. Alor, ler inn fini, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله